Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita. Birta keme nangli tum monsin nimali ruthai catering groups along nangli tum adama salapen birthday party asai do pulote kitun kirang chiaphan kasik sak do pulote nangli tum ruthai catering groups along kumri lote joy kepen long ponikji kapre kasai kam sedame long ponikji lasi nangli tum ruthai catering groups along kumri ikji pulote mobile number 9476587473 along Humri ignore Kardom nilisangpi serling khangchupi nilitum monsil nimarli ruthai catering group ahin pen birthday party wedding ceremony anniversary event any other occasion nanglitum jong sinang ji pulote nanglitum nang contact igno village khai ingti rongmongwe PO Kateron PS rongmongwe pin 782136 jong sinanglitum nang ji pulote contact number bang abiar iglo nanglitum nang contact igno Kardom APHLC Central Committee Women Wing atum pen pherong ke mai kang nipot kedam tang rita khram sapi APHLC GOC APHLC NGO long chipok dun lason si APHLC Central Committee pen arpu ke pelangji aphan thang ni phai trok siar ni chingwai pontang lo lapen non matsi APHLC Central Committee long secretary arpu ke dengjima laso po thak chingwai pon pen pherong ke mai kang nipon thu APHLC Central Committee atum pen rita khram sapi adim pu thot kakurong pipi aphan akimi secretary arpu ke pekpon padolo tangte angton pen kachini chi aphan pherang ke mailong kaningji ponalam thele arjupon sana Kardom nilitum APHLC Women Wing hinpen akangsi news aferang ke tumhan lada anang ki humri report churupik ando apen kurwang ki pajerlo ini nilitum la transmit mane ke doke lalo nilitum sangpi dita kram sapi labang sosong nong ke claim hut ke do ahut alangli aku puthot nilitum pini ladak sangpi kakurong pipi phansi bangsor puke pini pen pek kontang lo lapen alangli Japon pamika po pusi alangli phan ningchit kilo lapen ke alangli pek serabangki asini litum pini ladak ke chetong ke 26 ta constituency sini litum chetong lo sita me 26 ta constituency chetong sita me konani na amri konani chinthong biasa so ke lubing bang matidi dam erlo la sini tum dak doan sita me pini ako nalitum na media teng no paching din lo ini penke nilitum la hello nilitum bimen tumhan ke Japon je bang lo apen alang li niwet kalilo nilitum sita me doan abian sita me nilitum dak cerap rapet ten sini nilitum kam klempo lalo lasi alang li ahut ke nilitum nonoson dam phun bang phun pen size ta me klem long le un anpen ke klem ji pusita me nono bang ke nilitum ke klem je phan bang ke dam phun bang phun po lasi un anpen ke nilitum bimena hin pen sita me nilitum asar jai kathal sar nang ke Japon asong long ke nilitum arjak dun tip pen se nilitum klem po lalo kita kam sapia la ka kulo bibi phana apu kepek pom nalitum po ansi ka kepek la pen ning kithe ka mo ka alangli phan kepek je the the laling alangli phan je thelo he sita me alangli na ke klem pon na Japon bang ke alangli bang chok che dalo kasi non e khong abang ke alangli pen aka prek non ke jong pon thu bang ke alangli phan ke ning chi the tip pen sin litum jong pon la pen che don sar lo komane inut si jong bong kalilo 26 ta constituency ta alangli phan che don pa me ka pen si pini la bang so ar po alangli phan pek pon tang lo lalo Yeah, good afternoon. Thank you, media people, those who are present here. This afternoon, we had a very important meeting that is regarding the joint extended meeting of the APHLC Jai Kathar party, that is the tribal party. Now, recently, we have some posts vacant which was created by Rita Kramsapi herself. So we are gladly had a meeting and we
Also, we nominated some of the members, new members, and our president will do the final post. Yeah, appoint the final post. And recently, people should not think that we are, unhappy with what has happened just few weeks back. Rita Kramsapi and Kong Rongpi from the APHLC, Daikando Amikan party for defect within Olaisha at their own interest. We are happy. Amikan Logote Poson Noha Manon Joldi Olajabi Biano. Aru Daikan Laga first mission do already failed. They have Amikan ke bishi discriminate Kurishe, Amikan ke bishi insult speak Kurishe, but we are not going to counter them. In fact, public jani ase kundu right kundu wrong. Aru APHLC Amikan monde dugnai, we are more stronger now. Amikan bishi strong hoishe and tribal unity do aru stronger hoishe. We want to unite all the 6 sisters, 7 sisters Northeast laga tribe sob miligina Amikan Jai Kathar laga party de Amikan strengthen kuribole ase. Aku komisi kan kaji kantor malah nanti panasi ini komchun ban secretary sama kan baik konten nanti Karbi Anglong harap lah dari PSLC ke kairat hampir tiap dia kasih ke cengsi nanti paling dulu. Prang se kiro pipa prang lo media klembang fuduan pan setame. Nelihin pen Karbi Anglong arada tuma pan ithan ji la pen ke kachuni rikang tung lam pek la puson hello. Aprang se ke nilia kiro si pikang tung ilitum ke damtang women wings along secretary in charge ituma ke happy Rita Kramsapi pan selang pan e point lo setame ilitum radatum alang li panan ning ka chi thiateng pen alang li bangke to bareng dengan na utikang bu basong lo setame nitum APHLC pan ke kroya radatum ke nitum ke akhi chiro re radatuman ke akhi chiro re pedi le bangson ning ke the pena posi piniani bangke 26 constituency dum nitum women atum an nitum chingrum pensi alang nitum akar I la pen ke alang tum aning nang ka chi the pen pon ni phan arpu bangke nang jong lo lasi nilihin pen kachuni rikang tung ba nilike claim kang tung nili akar I alang the ke la puson lo pini Karbi Anglong east la pen west di mahasaw long setame nilitum thek an un anaja kongpen pini Karbi Anglong rather pan itu panan ki Japon itu maman ki do sarjai kathar akachi songalong bang penilitum women wing sahin pesita menilitum arjap thipji la penilitum un an penilitum kachi songalong litum claim dunji la penitum chi song dunji pusi nilitum kachi thik do la pen la henlo nilitum ke mangke BJP women wing kumon SBC Congress women wing itu karena itu PSLC women wing itu kuan andeng sedang itu sedang long pali dengan nonilitum lanam lo polotante BJP women wings kunon ba Congress of women wings kunon ilitum thekam long le ma nalitum men thek long ma pu nani amhila pu do ta hai sta melang litum through media long posta me thek long le lasnili tum bang ke ahok pet rat der phan akachi song phan hedio la so phan sinilitum ke karjap thi oposi nilitum alang tumang dengani tum pali damji nitum alang tum le ka challenge tum jikali nitum ke nilitum ke mang nilitum akar I bang ke nitum ke rongarat ba pini Karbi khe tum inglong khe tum khang kang thor je phan se nilitum ke un an pen nitum bor iji Nilipian pillar satong patir pipon si kechengsi phonglang pi face ke pedopon lakhain kor pho nilip constituency ke parlo chuki hala pangtikro arong phonglang piaroi akung kalionialong thang ni phai troxi la penner kep ni nia pharman kechengsi phonglang pi face ke pedopon labangso phonglang pi face ki bi pon la ke jasmet ni lipa ha bara longta ason kijui kilang ason lapen adim du bonta Karbi Anglong rat pinangana tum kachini ni dolang lapen Karbi Anglong banang tanatum kijui kilang ke pewang chia phan mate ke pache thangji ni lipta tourism ka promoji aphansi bangso phonglang pi face ke pedo pon pusi nilipian pillars amaipu jointi chunbang Bernard B Dun Maipu Jobson Rongphar Kong Chunbang Long Dili Terang Dihin Rimbang Robertson Inglenga Tumpen Than Pachini Pon Chuki Halapan Philip Tiso Karbi Anglong News
to choro lo question na kar jumpo sikini dak media thong ne the leading site Karbi Anglong today inke malong news KK news ali tumba ka dogo we panami ke choro pazir asi non nang ni kar jola mangla no non first edition nang la bangke asi la son tak taksi aku next mo antun padam tu zirpo itum det pole claim kali mo next akimia generation tum lagi bang sami latum han isiat powar ke thokang si itum basang deng mang deng tang tum non tum thai longa teng bo tang da dak la sa ame pi pe man pon ji phan penang kisi kedang alira cham ki pi pondo la sinang le tum lai kisi kedang pon kenang le tum jongjong akhia dat ma kan anu kaprek nang le tum hana poson kerap ki to do ma la so pathak la bang ke imethang akhia dat ta dolo la pen il tum dak ni lipa bong non upcoming generation ba harta do tum ta me non leader tum han tingwai tingsai kan si mane tum ni liblong ta isi celang mesen adim ke mi topi gitu mo celang mesen adim koson si bang na pateng long pen mana itum ta paprang lunji ma masih so cingwai soi masih itum methang angbong pensi akam ba ceklem aku inul pahini ali dar itum hana cerap dundu tapen hong pen tami jirpo jirpitum na ke cerap dun pensi ini masuk program lah an na kelil la pen nona fan karju kang tung la han lo ladak ajo pherlo la sol munit kedam ke wang do la pen methanga gari la pen ke wang atum do la se hala tum phan nang tum la kedam ke wang nam la poson ki endo ma labang ke itum isi revenue plus lai kipipine ni tum tala isi kedang pot revenue mana nini pen nini lewang tame gari hum pen paru ini ke endo gari ke thela bang tapen gari so bang ke pokep dan ke la pen dang ni bang ke ko no thok ke mo di thok ke bot thok ke tang te nona nang le tum la dak mai pi along ke paman pun along hala kilun ke kan ben nang lok alira cham pi phanang te ma kaprek alun se pilun se pula pason ke hang do mala pen kom ben person ke hang do bote kom ma phanang tum ke hang pon la so puthak nang thek pen than pon jima ini ke 8 tarik lah tumi 8 tarik kan weta ili tumlong penangana singer isi ke ili tumla local nili basinggaran ke promote penangan ili tumlong talent ke do singgaran ke ili tum chang lah no non puna met non upcoming generation sakli taron pi bunon Privin bunon sontak taksi ulang ili tumlong local singer to tum har promote pon la pen ili tumlong aman ke thang klong amen ke thang klong rock rakta to perform sing bai ti so wang lo mendi so wang lo take to we hat tari kan we bang perform se puthot nong we pule thot ta nong we bang bche li tum long entertainment part rara so entertainment no doji tapen band bang ke redeemer doji armor doji fort perang ke doji tapen ke li tum long la vocal singer mokha do isuman hai singer mokha la merong pirong kha inong primong no we machitong ni la tapen ke beleka jati beleka tribe Assamese tribe kanta inuk bahini singer doji tapen adivasi tribe kanta singer doji ko rengma tumta metang singer ale thang cultural paklang kai no nang la song bang pen ladak nang le tum kaprek la son ka chepate pudam nang karbi youth festival long asona thase kaprek ka son son ja mek deng pon ka chepate la posana do la sila posana ja mek tanang le tum long la non nang le tum ki bi pon long deng pon do ma sa asi ini tum chingwai lo traditional sports suman paklang pon ji pe lo kita make traditional sports aja bostu ke itum adim tikon nodak la ti dak arlong ang se asi next time bang ni tum upload lang pa me po ala bang tikon ni stame ini bang ke ni tum la takong war doji engkela sono po check kaching doi doji o individual pen la kisuman dolang sports mukai di dak place lang penadi itu mako labang mon update tu choro sir Olympic Fest ki pon ke matha ke tumla isi ko matha pon ke la young generation tum chingthu ponang ji tum atwa ka prek dam dera la hai program pen kami tum mesen ken gam ti jornang ku pen se bang so program bi pon lo la pen ki chunang theklong lo pilin we class lo asi pini we stame pini anarlo program stame pini rafting doji rafting nan la claim pon bom lo la pen lusi ke chetsan check pen ke ching doi la hai sports traditional sports pen indo hai stame claim pon bom lo lalu la bang so program bi pon
nitung mata ke idung Karbi Anglong mati nili be yang Anglong pesan situng promote pon tekjima idum long location lidat kali atelen lahin kapek tu dah atelen samitum labang tower saipen atum celar pon ba paprang pon thaipo labang so mata pon si itu labang so program di pon tante namo penang lagi pu pon river rafting pu labang ke anam sondo mane revenue phan lo labang so program pacun je phan itum tame tangka kaprek lo namat ke awar sai dalam masih itu labang si revenue son tiket and pon lo indut pen paru ini plus tamil an bang ke song pasi indut pen paru sisi an pon labang non ma ke ili tum ke hai doktor tuliram ili tum Karbi Anglong autonomous council pen ili tum phan ekdom initiative na genut pe so program phan la pendang lok jpo la pendang lok lada ka nilip leaders an tum pen cerap pet si la so program mang ke ni tum klempot program non ili tum matha bangela so program mang ke lan pathi pu imang daiman me amat si non bang ke non ili tum council pen ili tum Karbi Anglong autonomous council pen ili tum sir Dr. Tuliram long hang ala initiative na endun pik la pen gedang lok ili tum malong la forest department datum ili tum mat initiative na endun thi pikan la pen do tulang ili tum malong tourism department la pen do tulang ili tum malong la jpo tum na cerap dun thi pikan so join ni si pini la so program ili tum dak ni li bang kang long che theng long lo